What's popping, everybody? You know what it is. 94 Bro Manga, Mr. O. Buya ndi khou back and back and back and back and back. Back and back ro vhuya thiri nga election ya maanḓa manzhi nga maanḓa ndi khou yeah man. Hafha ro vhuya nga muthu no ḓi vhidza Tiago SA. Kha sa muḓivhi ndo vhona ndata iṅwe the buzz. I think it was my second episode. Ndi tshi khou sumbe o ita ku skita ninge kha TikTok a tshi khou bifa kana a tshi khou disa finyina Goosebump Banana. Then I was like, yo man, that's nice. And then awuya. So now obuya nga nga technology tshivhungu tsha nguluvhe. My problem is that in most cases trackers dzine dza comes ntoni mini, in most cases track dzia naka skits, but full track is ya ba work. That's my problem in most cases. Like if na cheka umlindo nsanzo umlindo la ana tshile kha TikTok, so vhathu vha khou vha tshi khou tracker vhanna kana vha tshi khou shake maraho na mina kana vha tshi khou gunyedza nga nḓila gunyedza ngayo. So the track the trend yet when it comes to track trend i swike the track i ḓivhe nga vhathu vhanzhi, and then those guys are Musa K wo nya vha tshi nyago joina ka the track uri vha ite mina vhane vha ḓo na dzi fan base na mina zwoṱhe. Then track is work. According to me, that track is top very very work. In most of the tracks, some of the tracks, but oh God, who get I mean, in most cases. So nene over a video on TikTok. I don't know if the guy over the was record number the visit na or I got it ku skates because I actually post some or I got bored again kind of bored ya foot and but the post and like she wouldn't it was just like that. So I feel like for now, man, I have something to say on this one. So I'm I think that's what happened. I don't think any money I go over the track. I think I'm not the and then people so we loved it because like I think whatever just say is it's a comedy and stuff. Because I believe that this guy is good. I believe Tiago is good. Not for some of his tracks. No fana verse ya watch kwitira ka Romeo, the Great White Learning Competition ya Romeo. It was so good and so amazing. So yeah man, atinya gombe ndo nda introduction ya 2 minutes 30 seconds. This one is Tiago SA tshivhungu tsha nguluvhe oba na Racha Kill vha nga kha YouTube ninge vha wana description hanefha i hone vha ḓa vha checka ninge itri. Ni na khola nga fhasi hafha. Let's get to this. Ri fo zwavhuḓi khou ṱangana mini. Yeah. Uh-huh. I nyaga volume. Chivunu changuruve choshera na kurajana chivunu changuruve chatsamaya chadi. You know, it's giving me those ZCC vibes, man. Like I feel like nditofunga ka musi mngwana wakachi wo ita reaction ndiamba okay, last month Zion doesn't always something there. I'm gonna go and check it out to check. Let's check that it's go video. But yeah, but I feel like my guy will go to mkhukhu chi go riwe track and come okay ras okay ras man Zion I think go mkhukhu chi unu ya chona ma backup. Yeah yeah yeah. Eh ras na iwona video za tira yanoti ndikomba ndiyamba na batch nchiti. Kwambesa. Woo! Chivunu changuruve chivunu changuruve choshera na kurajana ah bro, it hits harder. Yeah, Roman. Chivunu changuruve ah, come on. Nyaga zwibodoni ṅwana ni zwibodoni fha ni khou ḓirwa ni khou muṅwe o fara bodo ndi muṅwe o fara bodo ḽa milenzhe muṅwe o fara o hwala khuni muṅwe o fara cooler box muṅwe o fara na ya nguluvhe o fara tshikopo ni khou rwa ni khou mona muṅwe a tshi khou thoma wa khuni a thoma a vha khou vhasa khuni ḽa ḽi khou rwa ni khou mona na ndi khou tshivhuniwe ni khou mona na bodo vhana vhashu vhana a ita zwibodo ma arali na muṅwe ita zwibodo na nṋe thi comment below ni amba uri hey I'm available ro zwibodo this Saturday i ḓo tenda Saturday ndi dzingana. Yeah, this weekend ri ite zwibodo na mukala hu sina zwiṅwe. We're gonna figure it out. If you are, if you nyaga zwibodo na nṋe ri ite heyi video ri khou ita hezwi na ri khou amba zwone hafha. Comment below ri namba ri ite zwibodo any weekend hu sina na zwiṅwe. Tsamaya Jadi eh ah eh Ramba ZCC vibes, man. Eh eh La kill Racha kill. And then guys, meet and chill with Racha kill go do zwi kale ḓo ri tshi khou shoot ene vhegeni ya khou ḓa ndo no amba naye. So bro, it's gonna be amazing. Like ri khou ḽa na mushavhi, right? Hu khou ḽa na mushavhi nga nḓila ine ya ḓifha ngayo. Nga nḓila tshine tsha ḓifha ngayo tshi tshivhunu tshina raja hu ḽa na vhashavhi vha to zwi pfa zwori hey khou tea u ḽa. You know, what is not like we but if this song was made by someone and what comes big like Cass, Makhadzi, for example, I feel like she's in that league. Tononga, aka, if it was made by Maphorisa, or yeah, you know, you get the reference, right? I feel like Raja Dogidime, sponsors of the song. I'm telling you, like Venda based on Raja pictures of Raja now are surfacing Venda like and if you have a farm, if not Tanya, if you have a farm or if you need a restaurant, right? You be logical. You can call Tiago. Tiago, we want you to do a video. Simple as that, guys. Let's be creative. You know, no, be creative. Like a businessman, if you are market, you can talk to him. And then video. Simple as that. You use the song, right? You pay the guy. So it's simple as that. You can be the ambassador of your whatsoever that you're selling, man. That's an idea. Okay. Like so far, like I was so feeling skeptical. Like ndichikopfa beat, kwa chorus. Like I was like, yo man, Racha do ijenisa ne beat. Like ndichiko and I'm not sure post that day or hey man, ndo posta verse and but now I get it. I think it was Mbanga with V coming and chilling. I've never rapped before, I've never trapped before, but music in the Mpolune, if you're a musician, you're gifted as a musician, so you can figure out anything on any beat. Nakurajana, nakurachana. Aufikurajana, usikurachana. Aya ya, hapo ndo ngothoma mbona zwimwe apa ndikuda ndikusuba he wabona zwimwe apa ndidonga ndikusuba ndomulatsama khombela mubikiri to khadana nditena mahape kati khombela mubikiri to khadana. You deserve a hand, man. Zwibodo ri khou ya nga Saturday. Ndikuda zwibodo nga Saturday. Khombela mubiki na mine to khada a ḓo mpha tshanḓa ni dangerous hakura tshena ku share ndidonga ndikusuba ndomulatsama khombela mubikiri to khadana. Okay. Nibidze mrepa na manana. Manana simrepa. No, I'm just reaching, ne? Nibidze mrepa na manana. Tshivenda tshi nyamba vhule Tshivenda thi ya dina. Nibidze mrepa na nyi na manana. Zwi tshi ka muṅwe nga soko pfika musi khou pfi Manana si mini a si murapa, but no ndi nyamba vhunze vho murapa makha vho murapa ni songo sia nyi Manana. You get it? You get it? If you don't, forget about it. But uko pfi man ni vhidze vho murapa na mini na Manana, right? So ni vhidze vho murapa kha vho murapa na ko vha vhidza ni songo sia nyi Manana. So don't want to ni vhidze murapa na Manana pfi kana Manana si murapa. No, ndi murapa ko like Tshivenḓa tshi na nyamba vhuvhili, if you know what I mean, man. Ni vhidze vho murapa na Manana. You know, one thing amazing though, I don't know if he's gonna come back, but take a 1 minute 47 seconds, and then I have to take it 5 minutes 5 seconds. Never beat it. Would you never actually dong dong dong? And beefing and going to ZCC. Beefing and going to ZCC. I mean, inenga mulayo wa ZCC, right? I liwe nga mulayo wa ZCC I liwe. Ti tingasele nga mulayo wa mdzimu ngozi wa mdzimu zwa mdzimu. Nga mulayo wa ZCC I mean I liwe, right? The way nya khou ngayo, i khou imbiwa nga nḓila nda ḓo khamusi ine ya vho ini humbudza gai ZCC. Like if you check the melodies na khou imbiwa hafha thi nḓila ya ZCC. Ambo I don't know if it's allowed to sing them on video, but yeah man, if it's not, I'm sorry. But yeah man, like ina vhu beefy nga ina vhu beefy ha nguluvhe kha keleke ZCC nga ngomu. But yeah man, na libveke hezwo okay ra zwi ḓo ndi kona u ḓela ene zwavhuḓi vhuḓi ndi fhumule. No man, this doesn't sound right, man. This doesn't sound right. Ay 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 ay. This doesn't sound right, man. Tshivhundu tshi a ḓifha. Ay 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 ay. A zwi sound right hezwi. Okay. Robert dzula zwiburoni vha khou bva Paradisoni. Paradisoni ndi Paradise Music ine ya vho ndi ya ndi ya Rachakhili. So that makes sense, right? That makes sense. That makes sense. Nice sense. Yeah. Tshivhuno tshi leliwe vhathuni. Hai, muṱhannga u kho ḓi amba nga ṋama because ro vha ri zwibodoni. Tshivhuno tshi leliwe vhathuni. Muṱhannga u kha ḓi amba nga ṋama. Like, is this guy this doesn't make yeah. Ro vha ri zwibodoni vharatsha ndi vhathuni hafho fhethu. Muthu zwibodoni vha ndi vhathuni a zwone kale. Like if hu nṋe ha vha na na vhathu nda vha navho hanefha ro tinganga ndi hafho ri khou ḓa zwibodo hone thi ndi vhathuni hafho fhethu a zwone kale. So hu tshi vho pfi tshiṅwe tshi ḽeliwe vhathuni zwi vho thoma u mangadzo. Ei kandi hafha fhethu a u khou amba nga tshivhundu tsha ṋama na. Hai, hu muṱhannga a khou amba nga nthu. Habe tshithu a tshi na ḽekere. Ewan, tshi khou gripa. Tshi khou gripa. Okay. Ai man. Ndi go ṱanza hai but hai ma e treke ai ma ai ma Tiago kombe di comment hapa below mfano wanga ni mbuzo na kwamba nga tshivhundu tsha ṋamana. Like please tell me. Na kwamba nga tshivhundu tsha ṋamana kana ni khou drilla vhathu kale hafha ni khou drilla singo gagea. Ita zheru zheru, yeah, that makes sense. Ndi ḽa tshivhundu mara. No, man, election ndo panga wakaka ai man. Okay, na rubu. Tshigudiswa nga fela, o gudiswa ḽa tshivhundu nga fela. Yo! Yo, mune track yo bva ndisati ita interview na Fello thoma ndi to mbusa nga tshipfi a itshi ni gudisa muṅwe ḽa tshivhunu. Hey, Fello o gudisa vhathu vhana ḽa tshivhunu. Hey. Ndela mbilahelo nṋe ndo tshi gudiswa nga felo a ri nda tshi ḽa vhuḓi naka vhumatshelo mara upfi masi Ari u ḓo naka vhumatshelo vhafumakadzi vha dina. Vhuḓi naka vhumatshelo mara upfi mazethe a tshivhenga hai style tshavho thi khou renga. Pfi mazethe a tshivhenga style tshavho thi khou renga tshi nḓadzi. Hai style tshavho thi khou renga nṋe vha ḓo namba vha mbenga tshivhuno ndi ḓo tshi ḽa nda tshi muna. Tshone tshivhunu we tshivhunu tsha nguluvhe we tshi na lumevhere. Tshivhunu tsha nguluvhe Tsha tsamaya. Tsha ḓi Tshivhunu tsha nguluvhe tsha tsamaya. Go tsha ḓi Tshivhunu tsha nguluvhe tsha tsamaya. Tsha ḓi tsha tsamaya. Tsha ḓi tsha ḓi tsha tsamaya. Tsha ḓi tsha tsamaya. Tshivhunu we tshivhunu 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 tshivhunu we tshivhunu. Hey, yeah. Ndi tshivhunu tsha nguluvhe ndo tshi wana tshinaratsha na kupelepele nga nṱha ndo ni vhudza tshi ya ḓifha. Ah, ndi zwibuto ni mugivhela ri khou ḽa na vha ri khou tshina na vha ri khou ṱoḓa na vha tshivhunu no tshi eda na vhuḓevhenyana. Na tshishenga na tshishenga nga tshi Ndi khou zama freestyle i khou mbalela ndi khou amba nga tshivhunu tsha nguluvhe thi khou amba tshivhunu tshine na tshi ḓivha nda zwi ḓivha magei ni ḓo i funa but ndi tsha nguluvhe. Hey, ndi tsha nguluvhe. Hey, ndi tsha nguluvhe. Hey, ndi tsha nguluvhe. Yo, mene ndi for nga Mr. O Blackson hoyu ndi Tiago SA. A kha tshivhunu tsha nguluvhe ara tsha kill. Yo mbe. Hai nṋe heḽa verse ya Tiago thi vhona unga ya khou to amba nga tshivhunu tsha tsha nguluvhe sa zwe nṋe na khou amba ngazwo. But yeah, but ayo ndi ayo nṋe ndi for nga Mr. O Blackson and I'm out.